Le téléphone vibra dans la poche de Clément comme un cœur affolé. Et il le sortit d'un geste maladroit. Les doigts tremblants sous la lumière crue du réverbère parisien. « Je t'aime aussi. » Tapa Sacha. Et ces mots, si simples, firent exploser le monde de Clément en un million d'éclats de verre colorés. Il s'effondra contre le mur de pierre froide de la Seine, les larmes se mêlant à la pluie fine qui tombait sur son visage. Réalisant que ce qu'il avait enfoui pendant des années venait de jaillir. Nuée impitoyable. Sous le ciel indifférent de la capitale. Clément avait 25 ans. Et Paris était son amante cruelle. Une ville qui offrait ses lumières étincelantes pour mieux le poignarder dans le dos. Il vivait dans un petit appartement du Marais. Un quartier où les rues pavées exhalaient encore l'odeur de la Révolution, mais où les vitrines des galeries d'art moderne brillaient d'un éclat yankee. Importé des rues de New York par des expatriés en quête de romance. Clément travaillait comme graphiste freelance pour une agence qui vendait des rêves hollywoodiens aux marques françaises, des campagnes publicitaires ou des couples parfaits. Hétéro ou pas. Roulait en décapotable sous le soleil californien. Mais dans sa vie réelle, il n'y avait que des nuits solitaires. Des verres de vin rouge bus trop vite. Et Sacha son meilleur ami. Son ombre. Son secret inavoué. Ils s'étaient rencontrés à l'université Sorbonne. Lors d'un séminaire sur la littérature beatnik. Ces auteurs américains qui fuyaient les normes pour embrasser la route et le chaos. Sacha, avec ses boucles noires indisciplinées et ses yeux verts qui semblaient toujours cacher une tempête, avait été le premier à lever la main pour défendre Kerouac contre les critiques snobs du professeur. Clément, timide et aux cheveux châtains coupés courts, avait ri nerveusement. Et c'était ce rire qui avait scellé leur amitié. « T'es pas comme les autres intellos coincés ici », avait dit Sacha ce soir-là, entraînant Clément vers un bar enfumé du quartier latin. Ils avaient bu du pastis jusqu'à l'aube, parlant de Jack London et de ses loups solitaires. De la liberté que promettait l'Amérique mais que Paris, avec ses grèves et ses manifestations, rendait si tentante et si inaccessible. Depuis, ils étaient inséparables. Sacha étudiait le cinéma, rêvant de tourner un film indépendant à la manière de Gus Van Sant. Ces histoires d'amour queer qui dérangeaient et guérissaient à la fois. Clément, lui, dessinait des moodboards pour des pubs de parfums, imaginant des corps nus sous la lune californienne. Il partageait tout, les soirées arrosées au caveau de la Huchette, où le jazz swingait comme un cœur battant, les promenades le long de la Seine, jetant des vœux dans l'eau trouble et ses confidences chuchotées dans l'ombre de l'appartement de Sacha. Un loft reconverti dans le 11e arrondissement, avec vue sur les toits de zinc et les cheminées fumantes. Mais Clément gardait un secret, chaque fois que Sacha posait une main sur son épaule. Riait à une de ses blagues stupides. Ou l'appelait de mon vieux. Son ventre se nouait d'un désir qui l'étouffait comme une cigarette mal éteinte. C'était un amour américain dans l'âme. Ce genre de passion brute et sans filtre que l'on voit dans les films de Richard Linklater, des dialogues interminables sous la pluie. Des regards qui durent une éternité. Et une vulnérabilité qui fait mal. Mais à Paris, tout était plus subtil. Plus chargé d'histoire. Les Français ne criaient pas leur amour, ils le murmuraient dans les cafés enfumés. Le cachaient derrière des silences éloquents. Clément, élevé dans une famille bourgeoise de Lyon où l'on parlait plus de Gaulle que de sentiments, avait appris à réprimer. Son père, un notaire austère, n'avait jamais compris pourquoi son fils préférait les romans de Proust aux matchs de rugby. Sa mère, effacée et pieuse, priait pour qu'il trouve une bonne fille. Et Clément? Il priait pour que Sacha ne le voie jamais tel qu'il était, un garçon qui rêvait de baisers volés dans les allées du Luxembourg. De corps enlacés sous les draps froissés d'un hôtel de la rive gauche. Les mois passèrent en un tourbillon de rires et de non-dits. Sacha sortait avec des filles ou des étudiantes en art. Des serveuses aux lèvres rouges mais c'était toujours éphémère. Comme si son cœur battait ailleurs. Les meufs. C'est cool. Mais y a rien de vrai.
confiait-il à Clément un soir d'automne, alors qu'il fumait des clopes roulées sur un banc du jardin des Tuileries. Les feuilles mortes craquaient sous leurs pieds, et l'air sentait la châtaigne grillée des marchands ambulants. Clément hochait la tête, le cœur serré, imaginant ce que serait la vie si Sacha tournait enfin les yeux vers lui. « Et toi, Clem? T'as pas quelqu'un » Sacha avait posé la question avec cette franchise désarmante, ses yeux verts plongeant dans les siens comme une lame. Clément avait ri. Trop fort. Moi? J'attends le grand amour. Comme dans ces films à la con que tu adores. Mais la fissure apparut un soir de printemps, lors d'une fête dans une galerie du Marais. Les murs étaient couverts de toiles abstraites, inspirées du pop art américain ou des Warhol revisités avec un twist français. Des soupes Campbell sous la tour Eiffel. La musique pulsait. Un mélange de Daft Punk et de indie rock de Brooklyn. Clément sirotait un cocktail au gin, observant Sacha danser avec une fille aux cheveux courts. Une aspirante réalisatrice nommée Léa. Elle riait. Et Sacha riait avec elle. Son corps se mouvant avec une grâce fluide qui faisait tourner la tête de Clément. Il s'éloigna vers le balcon, l'air frais le giflant comme une gifle. De là, on voyait les lumières de la ville s'allumer une à une. Paris se parant de son manteau de nuit. « T'es où, mon pote ?» La voix de Sacha le fit sursauter. Il était là, essoufflé, une bière à la main. Léa est sympa. Mais... Putain. Clem? J'ai besoin de toi pour respirer dans ce bordel. Ils parlèrent jusqu'au petit matin. Assis sur le rebord de pierre, les jambes pendant au-dessus du vide. Sacha avoua ses doutes, son film de fin d'études. Une histoire d'amour impossible entre deux garçons dans les rues de San Francisco, un hommage à Milk. À ses luttes pour les droits qu'il admirait tant depuis l'Amérique. J'ai peur. Tu sais? Peur que ce soit trop personnel. Trop. Moi. Clément l'écouta, le cœur battant, sentant la chaleur de l'épaule de Sacha contre la sienne. Pour la première fois, il osa effleurer sa main. Un geste innocent, presque fraternel. Sacha ne la retira pas. Au contraire, il serra plus fort. T'es mon encre, Clem. Sans toi, je coulerais. Ce fut le début de la fin. Ou peut-être du commencement. Clément rentra chez lui ce soir-là, le corps en feu, et écrivit dans son journal « Et si c'était possible ? Et si ?» Sous cette ville de pierre, battait un cœur qui m'attendait. Il ne savait pas encore que Sacha, de son côté, fixait le plafond de son loft, se demandant la même chose. Mais Paris, cette séductrice impitoyable, avait d'autres plans. Elle offrait l'illusion de l'éternité, mais glissait toujours une trahison dans la poche des amants. Les semaines suivantes furent un kaléidoscope de moments volés. Ils se voyaient tous les jours, un café au Procope, l'un des plus anciens de Paris, où Voltaire avait siroté son chocolat en complotant, une projection privée au cinéma du Panthéon, où ils pleurèrent devant Brokeback Mountain, Sacha serrant le bras de Clément jusqu'à lui laisser des marques. « C'est nous? Ça ?» murmura Sacha à l'oreille de Clément dans l'obscurité. Et ces mots furent comme un poison doux, s'infiltrant dans ses veines. Clément osa rêver, des dîners aux chandelles dans des bistrots cachés. Des escapades à Deauville pour sentir l'iode et l'embrasser enfin sous les embruns normands. Mais la réalité, cette garce, revint frapper à la porte sous la forme de Léa. Elle réapparut dans la vie de Sacha comme une ex qui refuse d'être oubliée. « On va essayer pour de vrai », annonça-t-il à Clément un après-midi pluvieux, alors qu'il marchait sous les arcades de la rue de Rivoli. Les vitrines des bijoutiers scintillaient, exposant des alliances en or qui semblaient se moquer d'eux. Clément sentit son monde s'effondrer. Mais il sourit.
Ce sourire forcé qu'il avait perfectionné au fil des ans. C'est génial. Sacha. Elle a l'air parfaite. À l'intérieur. Il hurlait. Parfait? Elle n'était pas lui. Elle ne connaissait pas les cicatrices invisibles de Sacha. Ces nuits où il se réveillait en sueur. Hanté par le fantôme de son père parti trop tôt. Un ouvrier qui n'avait jamais dit « je t'aime » à personne. La jalousie rongeait Clément comme un acide lent. Il commença à éviter les appels. À prétexter des deadlines pour ses pubs. Sacha, sentant le froid, insista « Qu'est-ce qui t'arrive? Clem? T'es distant? Comme si je t'avais fait du mal. » Ils se disputèrent pour la première fois. Dans un café bondé de la place des Vosges. Entouré de touristes américains qui ricanaient en commandant des croissants. C'est rien. Mentit Clément. Mais ses yeux le trahirent. Sacha le fixa. Longuement. Et pour un instant. Clément crut voir l'étincelle, cette lueur de compréhension. De désir réciproque. Mais Sacha se leva. Paya l'addition d'un geste brusque. Et partit sans un mot. Laissant Clément seul avec son café amer et son cœur en miettes. Ce soir-là. Clément erra dans les rues du Marais. Passant devant les clubs gays où des silhouettes dansaient sous des néons roses. Il envisagea d'entrer. De noyer son chagrin dans un corps anonyme. Mais ses pas le ramenèrent chez Sacha. La porte s'ouvrit sur une dispute, Léa criait. Sacha tempêtait. T'es pas prêt pour ça. T'es obsédé par ton film. Par tes fantasmes tordus, hurla-t-elle. Clément se figea dans l'ombre de l'escalier. Écoutant malgré lui. Fous-moi la paix. Léa. Tu sais rien de moi. La porte claqua. Et Sacha apparut sur le palier. Les yeux rougis. Il vit Clément. Et au lieu de la colère, il y eut un silence chargé. Électrique. Entre. Murmura-t-il. Et Clément obéit. Le cœur cognant comme un tambour de jazz. Ils s'assirent par terre. Adossés au mur. Une bouteille de cognac entre eux. Sacha parla pendant des heures, de son enfance à Marseille. Où la mer Méditerranée était son seul confident, de sa peur d'être gay dans une France qui prônait la tolérance mais murmurait encore des jugements, de ce film qui était son cri. Son coming out déguisé. Clément écouta. La main sur l'avant-bras de Sacha. Sentant les poils fins sous ses doigts. Et toi? Clem? Pourquoi t'es comme un fantôme ces temps-ci? La question tomba comme une pierre dans l'eau calme. Clément hésita. Le monde se rétrécissant à cette pièce au mur nu. Puis, dans un souffle, il lâcha, parce que je t'aime. Sacha. Pas comme un frère. Comme un amant. Le silence qui suivit fut assourdissant. Sacha ne bougea pas. Ses yeux verts fixés sur le sol. Clément sentit la panique monter. Prête à l'engloutir. Dis quelque chose. N'importe quoi. Sacha leva enfin le regard. Et il y avait des larmes dedans. Putain. Clem. J'ai eu peur de ça. Peur de tout perdre. Il se pencha. Effleura la joue de Clément du bout des doigts. Un geste si tendre qu'il en était presque douloureux. Mais je te manque aussi. Tous les jours. Ces mots « je te manque aussi » flottèrent dans l'air comme une promesse. Et Clément? Dans un élan qu'il n'aurait jamais cru possible. Combla l'espace entre eux. Leurs lèvres se rencontrèrent. Hésitantes d'abord. Puis affamées. Un baiser qui goûtait le cognac et les regrets accumulés. Sacha gémit doucement. Ses mains glissant dans les cheveux de Clément. Tirant juste assez pour que la douleur se mêle au plaisir. Paris. Dehors. Continuait son balai indifférent, les klaxons des taxis. Le rire des passants rentrant d'une soirée.
Le murmure éternel de la ville qui ne dort jamais. Mais à l'intérieur de ce loft, le temps s'arrêta. Et deux cœurs, si longtemps en exil, trouvèrent enfin leur port. Ils firent l'amour cette nuit-là, avec la maladresse des premiers fois et la ferveur des amours interdites. Les corps s'entremêlèrent sur le tapis usé, sous la lumière tamisée d'une lampe de chevet qui projetait des ombres dansantes sur les murs. Sacha était doux, explorateur, ses lèvres traçant des cartes invisibles sur la peau de Clément, le creux de la clavicule, la courbe des hanches, le creux sensible derrière les genoux. Clément, pour la première fois, se permit d'être vu, nu dans tous les sens du terme. « T'es beau » murmura Sacha contre son cou. Et ces mots étaient plus qu'un compliment, c'était une absolution. Ils s'endormirent enlacés. Le souffle de l'un rythmant celui de l'autre, ignorant que l'aube apporterait ses ombres. Le lendemain, Paris se réveilla sous un soleil timide, filtrant à travers les volets mi-clos. Clément s'étira, sentant le poids réconfortant du bras de Sacha sur sa taille. C'était réel. Pas un rêve fiévreux né d'une nuit trop arrosée. Sacha ouvrit les yeux. Un sourire paresseux aux lèvres. « Bonjour. »« Toi. » Ils rirent, comme des adolescents, et prirent un café sur le balcon, nus sous des couvertures, observant les toits de la ville s'étirer vers l'horizon. « Qu'est-ce qu'on fait maintenant » demanda Clément, la voix encore rauque de sommeil et d'émotion. Sacha haussa les épaules. Mais ses yeux brillaient d'une détermination nouvelle. « On vit. On essaie. Et on filme ça. Peut-être pas comme un porno à la française, mais comme une histoire vraie. Brute. À la manière de ces indépendants américains qui osent tout. » Les jours suivants furent un tourbillon de joie clandestine. Ils se volaient des moments dans les recoins de Paris, un baiser rapide dans l'escalier du métro Saint-Paul. Les mains entrelacées sous la table d'un brunch au pain quotidien. Des nuits passées à refaire le monde dans le lit de Sacha, où les draps sentaient le musc et le tabac froid. Clément se sentait vivant. Comme si la ville, cette vieille coquette, lui offrait enfin ses secrets. Il dessina pour Sacha des affiches pour son film, des silhouettes embrassées contre un fond de scène nocturne. Inspiré des gravures de Toulouse-Lautrec mais avec une vibe street art de Brooklyn. Sacha, de son côté, intégra Clément dans son scénario, le personnage principal. Un graphiste tourmenté. Confessait son amour à son meilleur ami sous la pluie. Sur le pont des Arts. Où les cadenas d'amants défiaient le temps. Mais l'euphorie a ses pièges. Et Paris, avec son chic pour les drames bourgeois, ne tarda pas à l'étendre. Léa réapparut. Non pas comme une ex-rancunière, mais comme une amie blessée. Elle avait appris la vérité par un ami commun, lors d'une after-party dans une galerie du 3e. « Je veux vous voir » écrivit-elle à Sacha dans un message laconique. Il montra le texto à Clément. Hésitant. On lui doit la vérité. Elle mérite mieux que des ragots. Clément acquiesça. Le ventre noué. Mais une partie de lui, cette partie insécure, nourrie de trop de films où l'amour naissant et saboté par le passé, craignait le pire. Ils se rencontrèrent dans un café discret de la rue des Francs-Bourgeois. Un endroit aux murs tapissés de livres jaunis et où le espresso était servi dans des tasses en porcelaine ébréchée. Léa arriva en retard. Ses cheveux courts en bataille. Les yeux soulignés de cernes qui trahissaient des nuits blanches. Elle s'assit sans un mot, commandant un thé à la menthe comme pour se donner une contenance. Donc, c'est vrai, dit-elle enfin. Sa voix un mélange de résignation et de colère contenue. Sacha hocha la tête. Sa main trouvant celle de Clément sous la table, un geste de solidarité qui fit monter les larmes aux yeux de Léa. Je m'en doutais. Tu sais. Tes regards sur lui. Pendant qu'on essayait.
J'étais juste un bouche-trou. Sacha? La conversation s'envenima vite. Sacha défendit leur amour naissant avec passion. Les mots coulant comme un script mal répété. C'est pas ça. Léa. T'es incroyable. Mais. C'était pas nous. Pas vrai. Clément resta silencieux. Écoutant les accusations pleuvoir, et toi? Clément? T'as attendu qu'il soit vulnérable pour frapper? T'es un vautour? Les mots blessèrent, creusant une plaie qu'il n'avait pas vue venir. Il se leva abruptement, prétextant un appel urgent, et s'enfuit dans la rue. L'air automnal le fouettant comme une punition. Sacha le rattrapa au coin de la rue. Essoufflé. Et. Attends. C'est pas ta faute. Mais Clément? Les larmes aux yeux. Explosa, si. C'est ma faute. J'ai ruiné ton amitié avec elle. Tout ce que je touche se brise. Cette dispute fut la première fissure dans leur idylle. Sacha rentra calmer Léa, promettant une amitié sincère. Mais Clément, seul dans son appartement, noya son chagrin dans une bouteille de Bordeaux. Il repensa à son enfance. À ces dimanches pluvieux à Lyon où son père le traitait de fils à papa mou. Ignorant les nuits où Clément pleurait en cachette. Rêvant de garçons aux épaules larges. Était-il condamné à la solitude? Paris. Avec ses couples hétéros main dans la main sur les quais. Semblait le narguer. Il envoya un message à Sacha, désolé. J'ai peur. La réponse tarda. Et quand elle vint, moi aussi. Mais on est ensemble maintenant, elle ne suffit pas à apaiser la tempête. Le vrai conflit surgit 2 semaines plus tard. Lors d'une projection test du film de Sacha à l'école Louis Lumière. La salle obscure était remplie d'étudiants. De profs critiques et d'amis bien intentionnés. L'histoire se déroulait, 2 amis. Alex et Julien. Se découvrant dans les rues de Paris. Leur baiser filmé avec une intimité crue. Des plans serrés sur les lèvres tremblantes. Les mains hésitantes. Clément, assis au fond, sentait son cœur se serrer. C'était leur histoire. Transposée à l'écran. Un miroir impitoyable. Mais quand les lumières se rallumèrent, les applaudissements furent tièdes. Un prof. Un vieux barbon aux lunettes rondes. Leva la main, c'est touchant. Sacha? Mais cliché. L'amour gay à Paris? On a vu ça 1000 fois. Manque d'originalité. Et ces scènes intimes. Trop américaines. Trop voyeuristes pour un public français. Sacha blêmit. Et Clément vit la rage monter en lui. Plus tard. Dans les couloirs. Un étudiant murmura à un autre, c'est autobiographique. Non. Le mec au fond. C'est son amant secret. Les ragots se propagèrent comme une traînée de poudre. Et le lendemain. Le téléphone de Sacha sonna sans relâche. Sa mère, appelant de Marseille, hurla dans le combiné, c'est quoi ces rumeurs? T'es avec un homme? Et ton père qui repose en paix. Qu'est-ce qu'il dirait? Sacha raccrocha, les poings serrés, et se tourna vers Clément, c'est ta faute. T'as insisté pour que je rende ça si personnel. Maintenant. Tout le monde sait. Les mots frappèrent Clément comme un coup de poignard. Ma faute? C'est ton film. Sacha? Ton rêve. La dispute éclata dans le loft. Verre brisé. Voix qui montait en crescendo. Sacha? Blessé dans son orgueil d'artiste. Accusa Clément d'être jaloux de son talent. De vouloir le retenir. Clément? Le cœur en lambeaux. Riposta, jaloux? Je t'aime? Idiot. Mais toi. T'as peur de tout, de ta famille. De tes potes. De la vérité. Sacha claqua la porte.
laissant Clément seul avec l'écho de ses pas dans l'escalier. La trahison était là. Aigre comme un citron vert, non pas une infidélité physique, mais une lâcheté émotionnelle. Un recul face à l'amour qu'il venait de conquérir. Clément erra cette nuit-là dans Montmartre, montant les marches du Sacré-Cœur comme un pèlerin en quête de pardon. La basilique blanche veillait sur la ville, ses coupoles illuminées comme des phares dans la nuit. Il s'assit sur les marches, observant les lumières de Paris s'étaler en contrebas. Un tapis de joyaux qui masquait tant de solitude. « Pourquoi ça fait si mal ?» murmura-t-il au vent. Un couple gai, main dans la main, passa près de lui, riant doucement. Ils semblaient si assurés, si ancrés dans leur amour. Clément envia leur évidence, se demandant si lui et Sacha pourraient un jour l'atteindre. Le lendemain, un message de Sacha, « Pardon. Viens au pont. » 20 h. Clément hésita, le cœur déchiré. Mais l'amour, ce traître, l'emporta. Il se rendit au pont des Arts, sous une pluie fine qui rendait les pavés glissants. Sacha était là, adossé à la rambarde. Un parapluie inutile à ses pieds. « J'ai merdé » dit-il simplement, la voix brisée. Clément s'approcha, prudent. On a merdé tous les deux. Ils parlèrent des heures. La pluie lavant leur confession. Sacha avoua sa peur, grandir dans une famille ouvrière où l'homosexualité était un tabou. Un mot qu'on chuchotait comme une maladie. Clément confessa sa jalousie. Cette ombre qui le rongeait depuis l'université. « Mais je t'aime », conclut Sacha. Et cette fois, c'était une déclaration. Pas une question. Le baiser sous la pluie, sur ce pont chargé d'histoires d'amour cadenassées, fut leur renaissance. L'eau ruisselait sur leur visage, mélangeant celle des larmes et fraîcheur automnale. Et pour un instant, Paris sembla conspirer en leur faveur, un bateau-mouche passa en contrebas. Ses lumières dansant sur la Seine comme des confettis. Sacha attira Clément contre lui, leur corps se pressant dans une étreinte qui défiait la tempête. On recommence. Pas de secret. Pas de peur. Clément hocha la tête, croyant enfin à l'impossible, un amour durable dans une ville qui ronge les âmes. Mais la vie, cette dramaturge impitoyable, n'en avait pas fini avec eux. Le film de Sacha fut sélectionné pour un festival indépendant à Cannes, un coup de maître pour un étudiant. Une chance de briller sous les flashs des paparazzis et les regards des critiques. C'est notre histoire, se réjouit Sacha. Et Clément? Fier? L'aida à peaufiner les détails, des dialogues plus ciselés. Inspirés des échanges nocturnes qu'ils avaient partagés, des plans de coupe sur des mains entrelacées. Symbole de leur union fragile. Ils partirent pour la Côte d'Azur ensemble. Dormant dans un petit hôtel au volet bleu. Faisant l'amour sur un balcon face à la Méditerranée. Où le sel de l'air se mêlait à la sueur de leur peau. Cannes était un mirage américain greffé sur la France, des stars hollywoodiennes foulant le tapis rouge. Des soirées arrosées de champagne d'Dom Pérignon. Et une effervescence qui rappelait les Oscars. Mais avec l'élégance française d'un baiser volé dans une ruelle pavée. La projection eut lieu dans une salle intimiste du palais. Bondée d'invités en smoking et robe fluide. Clément, nerveux, serrait la main de Sacha dans l'obscurité. Les images défilèrent, les rues de Paris sous la pluie. Les confessions haletantes. Les corps qui s'unissent dans une danse de désir et de vulnérabilité. À l'écran. Alex et Julien étaient eux-mêmes, ou du moins. Une version idéalisée. Où l'amour triomphait sans heurts. Quand les lumières se rallumèrent. Les applaudissements éclatèrent. Sincères et nourris. Un critique du Figaro. Un homme aux cheveux argentés. Se leva, un bijou d'émotion brute. Sacha, vous capturez l'essence de l'amour queer contemporain, dramatique.
Romantique. Profondément humain. Sacha rougit. Serra Clément plus fort. Et murmura, c'est grâce à toi. Mais la gloire a son revers. Et la trahison guettait dans l'ombre des cocktails post-projection. Parmi les invités se trouvait Marc. Un producteur parisien aux tempes grisonnantes et au sourire carnassier. Un homme qui avait financé des films à succès comme ceux de François Ozon ou des histoires d'amour compliquées. Souvent queer. Mais toujours avec une twist commerciale. Il approcha Sacha. Verre de Chablis à la main. Magnifique travail. Mais, pour une distribution plus large, il faudrait adoucir certains aspects. Moins d'intimité graphique. Plus de sous-texte. Les Américains adorent. Mais le public français? Il préfère l'implicite. Sacha hésita. Jetant un regard à Clément. C'est mon film. Ma vision. Marc rit doucement. Votre vision? Ou celle de votre muse? Son œil glissa vers Clément. Suggestif. Et Clément sentit un malaise poisseux l'envahir. Cette nuit-là. Dans leur chambre d'hôtel. Sacha confia ses doutes. Marc propose un contrat. Gros budget. Festivals internationaux. Mais il veut couper les scènes de sexe. Rendre ça plus palatable. Clément? Encore marqué par le regard de Marc. Explosa, palatable? C'est notre vérité qu'il veut édulcorer. T'as pas honte? Sacha se raidit. C'est ma carrière. Clem. Si je refuse, je reste un nobody. La dispute s'enflamma. Des mots comme des flèches, Clément accusa Sacha de compromettre leur amour pour la gloire, Sacha reprocha à Clément d'être naïf. De ne pas comprendre les compromis de l'industrie. T'es jaloux de mon succès. À vous, cria Sacha. Et Clément? Blessé. Riposta, non. J'ai peur que tu me sacrifies pour un chèque et un producteur qui te mate comme un trophée. Ils dormirent dos à dos. Le bruit des vagues en fond sonore moqueur. Le lendemain. Sacha partit seul à une réunion avec Marc. Prétextant un briefing créatif. Clément erra sur la croisette. Observant les yachts amarrés et les couples en lune de miel. Il appela un ami de Paris. Un barman queer du Marais nommé Théo. Qui l'écouta patiemment. L'amour, c'est comme le cinéma. Clem, y a toujours un plot twist. Mais si c'est vrai. Il revient. Clément raccrocha. Le cœur lourd. Et décida de rentrer à Paris par le premier train. J'ai besoin d'espace. Écrivit-il à Sacha. Sans attendre de réponse. De retour dans son appartement. La solitude le frappa de plein fouet. Les murs semblaient se refermer. Imprégné de l'absence de Sacha. Il fouilla dans ses dessins. Relisant les notes manuscrites qu'il avait ajoutées au scénario, le baiser sous la pluie n'est pas une fin. Mais un début. Laissez-les trébucher. Mais les faire se relever. Des larmes coulèrent sur le papier. Effaçant l'encre. Paris. Dehors. Bruissait de vie, les klaxons. Les rires des terrasses. Le chant d'un accordéoniste sous sa fenêtre. Clément sortit. Marchant sans but vers le canal Saint-Martin. Où des couples pique-niquaient sur les berges. Il s'assit sur un banc. Observant un garçon au dread offrir une fleur à son amoureux. L'envie le submergea. Aigre et poignante. Pendant ce temps. À Cannes. Sacha affrontait sa propre tempête. La réunion avec Marc tourna au vinaigre, le producteur. Sentant la vulnérabilité de Sacha, proposa non seulement des coupes, mais une réécriture complète transformer l'histoire en un triangle hétéro pour élargir le public. Pensez Oscar. Mon garçon. L'Amérique adore les drames familiaux. Sacha refusa. La voix tremblante.
Mais Marc insista, glissant une main sur son genou sous la table. Vous avez du talent. Et du charme. On pourrait collaborer plus intimement. Le dégoût envahit Sacha, il se leva, renversa son verre et sortit en claquant la porte. Dans la rue, sous le soleil éblouissant, il vomit non pas l'alcool, mais la nausée de s'être laissé approcher d'un amour qu'il chérissait. Il prit le TGV de nuit pour Paris, le cœur en vrac, composant frénétiquement le numéro de Clément. Pas de réponse. Arrivé à l'aube, il força la porte de l'appartement en clé cachée sous le paillasson. Un secret d'ami. Clément dormait, enroulé dans une couverture, le visage marqué par les larmes séchées. Sacha s'agenouilla, effleura sa joue. Pardon, mon amour. J'ai failli tout perdre. Clément s'éveilla en sursaut, les yeux écarquillés. Sacha? Qu'est-ce que? Les mots moururent dans un baiser. Urgent? Désespéré. Ils pleurèrent ensemble, corps contre corps, confessant leur peur, la gloire qui isole, la trahison qui rôde sous des sourires professionnels. Mais le chaos Trao approchait. Impitoyable. La mère de Sacha, alertée par les ragots du festival, débarqua à Paris sans prévenir. Une femme robuste, aux cheveux teints et au regard durci par les années de veuvage. Elle frappa à la porte du loft un matin de brouillard. Sacha ouvrit. Pâle. Maman. Qu'est-ce que tu fais là? Elle entra comme une furie, brandissant un article de tabloïd, Fils gay de Marseille fait scandale à Cannes. C'est quoi ces conneries? T'es pas comme ça. T'as une copine? Non. Clément? Qui passait par là pour un café? Se figea dans l'entrée. La femme le vit, et son visage se durcit. Et lui? Ton meilleur ami? C'est à cause de lui. La confrontation fut explosive. Dans le salon, sous les posters de films queer que Sacha avait accrochés fièrement, la mère hurla, tradition provençale. Honneur familial. Le fantôme du père invoqué comme un bouclier. Sacha, acculé, défendit Clément avec ferveur, c'est l'homme de ma vie. Maman. Point. Elle se tourna vers Clément. Les yeux flamboyants, toi. Le Lyonnais efféminé. Tu l'as perverti. Les mots étaient un poison. Et Clément? Muet de choc, sentit la trahison d'une famille qui refusait l'amour. Il sortit en courant, le brouillard l'engloutissant comme un linceul. Sacha l'a mis dehors. Des heures plus tard, brisé mais résolu, il chercha Clément partout, le Marais, le Pont des Arts, leur café préféré. Il le trouva enfin au Luxembourg, assis sous un arbre centenaire, le regard perdu dans les fontaines. Ne me quitte pas, implora Sacha, tombant à genoux dans l'herbe humide. Clément? Les larmes coulant, murmura, ta mère a raison. Je te fais du mal. Mais Sacha secoua la tête, prit ses mains. Non. C'est l'amour qui guérit. Et le nôtre est plus fort que leurs préjugés. Cette déclaration, prononcée au milieu du jardin du Luxembourg où les statues de reines oubliées veillaient sur les amoureux modernes, marqua un tournant. Clément et Sacha se relevèrent, enlacés, ignorant les regards curieux des promeneurs ou des familles avec poussettes, des artistes esquissant des portraits, des touristes japonais mitraillant les parterres de fleurs. Paris, dans sa magnanimité intermittente, leur offrit un répit, un soleil pâle perça le brouillard, baignant leur visage d'une lumière dorée. On affronte ça ensemble, décida Sacha. Et Clément? Pour la première fois, y crut vraiment.
Leur amour, forgé dans le feu des conflits, émergeait plus résistant, comme l'acier trempé des ponts de la ville. Pourtant, la trahison familiale n'était que le prélude à une tempête plus vaste. La presse, sentant le sang, s'empara de l'affaire. Un blogueur queer, influe dans les cercles parisiens, publia un article incendiaire, le nouveau chouchou de Cannes, coming out forcé ou calculé. Les détails intimes fuitèrent, le baiser sous la pluie. Les nuits partagées déformées en ragots sensationnels. Sacha reçut des menaces anonymes, pédé de merde. Rentre dans ton placard. Clément, lui, fut harcelé au travail, son boss. Un hétéro convaincu aux idées rétrogrades. Le convoqua, tes histoires personnelles nuisent à l'agence. On a des clients conservateurs. Tu sais. Clément quitta le bureau en claquant la porte. Son portfolio sous le bras. Se sentant nu comme un acteur sur une scène vide. Ils se réfugièrent dans le loft de Sacha, barricadant la porte contre le monde. Les nuits devinrent des veillées d'amour défensif, il cuisait des tartes aux pommes. Comme la grand-mère de Sacha à Marseille, regardait des classiques américains en Philadelphia pour pleurer. Call me by your name pour rêver, et faisait l'amour avec une tendresse renouvelée. Comme si chaque caresse était une arme contre l'adversité. T'es mon milk, murmurait Clément contre la peau de Sacha, évoquant le héros gay assassiné qui avait changé l'Amérique. Sacha riait doucement, et toi? Mon ennemi. Le cow-boy qui refuse de lâcher. Leur humour, teinté de cette ironie française face au drame, les sauvait. Mais le chaos trao culmina lors d'une manifestation pour les droits LGBTQ+, place de la Bastille. Paris, fidèle à son héritage révolutionnaire, grouillait de bannières arc-en-ciel, de slogans criés par des activistes en cuir et talons hauts. Sacha, poussé par une rage créative, avait décidé de présenter un extrait de son film sur une scène improvisée, un acte de défiance publique. Clément, terrifié mais solidaire, l'accompagna. La foule était dense, des jeunes en dread. Des couples âgés main dans la main. Des alliés hétéros brandissant des pancartes « Amour pour tous ». Quand Sacha monta sur scène, micro en main, le silence se fit. Ce film, c'est nous. Clément et moi. Et tous ceux qui aiment en cachette. Les applaudissements éclatèrent. Mais au milieu de la liesse, un groupe d'extrémistes des skinheads au crâne rasé, infiltrés comme des ombres surgis. Ils hurlèrent des insultes, jetèrent des bouteilles. La panique s'empara de la foule, des poings volèrent. Des cris percèrent l'air. Clément, séparé de Sacha dans la bousculade, sentit une main l'agripper violemment. Un type au visage tatoué le plaqua contre un mur. Crachant, sale pédé. On va te faire taire. Le coup partit un point dans l'estomac. Puis un autre au visage. Clément s'effondra. Le goût du sang dans la bouche. Le monde tournant en un kaléidoscope de couleurs vives. Sacha le trouva plus tard. À l'hôpital Saint-Louis. Un bandage sur l'arcade sourcilière. La chambre sentait l'antiseptique et le désespoir contenu. Clem. Oh mon Dieu. Il s'effondra au chevet. Les larmes coulant librement. Clément, groggy de morphine, sourit faiblement. C'est rien. Juste un bleu pour l'amour. Mais intérieurement, la peur le rongeait, et si c'était la fin? Si la violence? Cette ombre persistante de l'homophobie les brisait? Sacha, rongé par la culpabilité, confessa, c'est ma faute. J'ai voulu jouer les héros. Clément secoua la tête. Non. C'est notre combat. Et on gagne en aimant. La nouvelle de l'agression fit le tour des réseaux, amour parisien trending. Des milliers de messages de soutien. Léa. Réconciliée.
organisa une veillée aux chandelles devant l'hôpital. La mère de Sacha, touchée par l'ampleur du drame, rappela, Je suis désolé. Viens à Marseille. Amène-le. Un pas timide vers l'acceptation. Clément guérit lentement. Physiquement d'abord au point de suture. Côte bandée puis émotionnellement. Bercé par les visites de Sacha, qui lisait des poèmes de Rimbaud à voix haute, évoquant ses amours maudits qui défiaient les siècles. Pourtant, la trahison finale vint de l'intérieur. Marc, le producteur, contacta Sacha sous couvert de soutien, tragique. Cette agression. Mais ça fait du buzz. Signé avec moi. Et on transforme ça en biopic. Oscar garanti. Sacha, tenté un instant par la validation, hésita. Clément, apprenant la proposition, sentit la fureur monter. Encore? Tu vas vendre notre douleur? La dispute fut la plus violente, objet jeté. Voix brisée. T'es égoïste? Tout tourne autour de ton film, cria Clément. Sacha riposta, et toi? T'es possessif. Tu veux me garder en cage. Dans un élan de rage. Sacha lâcha, peut-être que Léa avait raison. Peut-être que c'est trop tôt. Ces mots furent la lame qui trancha le lien. Clément partit. Bagage en main. Louant un studio anonyme dans le 20e. Les jours suivants furent un enfer, appels non répondus. Messages effacés. Paris. Cruel. Les séparer comme un fleuve en crue. Sacha, seul, remonta son film en boucle. Voyant les erreurs, trop d'idéalisme. Pas assez de réalité. Il comprit la trahison, pas celle de Marc. Mais la sienne propre, avoir laissé la peur dicter ses choix. Clément, de son côté, sombra dans une déprime yankee. À la manière de ces personnages de Linklater qui errent dans les rues en quête de sens. Il peignit frénétiquement, des toiles sombres de ponts brisés. De pluies incessantes. De silhouettes enlacées mais séparées. Un soir, Théo le traîna à une soirée queer au Glazard. Sous le pont de Paris. La musique techno pulsait. Des corps dansaient librement. Clément but. Dansa. Embrassa même un inconnu à un baiser vide. Mécanique. Mais au milieu de la nuit. Son téléphone vibra, une vidéo de Sacha. Regarde. C'était le film. Remonté, plus cru. Plus honnête. Intégrant l'agression comme un climax dramatique. Non pas pour le sensationnalisme. Mais pour l'humanité. La voix off de Sacha conclut, l'amour n'est pas une fin heureuse. C'est une lutte. Et on la gagne ensemble. Clément pleura. Composa le numéro. Reviens. Murmura Sacha à l'autre bout. Toujours. Le retour fut un pèlerinage. Pas une capitulation. Clément traversa Paris à pied. De nuit. Les rues luisant sous une lune voilée. Chaque pas était une expiation, pour les mots durs. Les doutes. Les moments où l'amour avait cédé à la peur. Il arriva au loft au petit matin. Frappant à la porte d'une main tremblante. Sacha ouvrit. Les yeux rougis. Et sans un mot, ils s'effondrèrent dans les bras l'un de l'autre. Jamais plus. Jura Sacha. Ses lèvres contre le front de Clément. Plus de trahison. Seulement nous. Ils firent l'amour alors. Doucement. Comme pour recoudre les déchirures, des caresses délibérées. Des murmures de promesses. Des corps qui se mémorisaient mutuellement. Les semaines suivantes furent une reconstruction patiente. À la manière d'un film indépendant américain lent. Introspectif. Humain. Sacha refusa l'offre de Marc.
optant pour une distribution autofinancée via une plateforme queer en ligne. Le film sortit, non pas en salle grand public, mais dans des festivals underground, Berlin, Toronto, et même un pop-up à New York, où des critiques le saluèrent comme un pont entre l'intimité française et la bravoure yankee. Les revenus furent modestes. Mais les messages des spectateurs, ça m'a sauvé. C'est mon histoire valait tous les Oscars. Clément, lui, lança sa propre agence freelance. Spécialisée en visuel LGBTQ+, des campagnes pour des associations. Des affiches pour des Pride parades. Infusées d'une esthétique romantique et dramatique qui capturait l'âme de Paris. La mère de Sacha vint en visite. Un après-midi ensoleillé de printemps. Elle apporta une daube provençale. Cuisinée avec les olives de son jardin. Et s'assit maladroitement à la table du loft. J'ai vu le film, dit-elle. La voix rauque. C'est beau. Et dur. Sacha serra la main de Clément sous la table. Et pour la première fois, elle ne retira pas la sienne quand il l'effleura. T'es heureux, demanda-t-elle à son fils. Il hocha la tête, les yeux brillants. Oui. Maman. Grâce à lui. Elle partit en laissant un baiser sur la joue de Clément, un geste gauche. Mais sincère. Un pas vers la guérison familiale. Paris. Témoin indifférent. Continua son cours, les feuilles vertes du printemps cédant à l'or automnal. Les amours naissant et mourant sous ses ponts. Clément et Sacha, ancrés l'un dans l'autre, explorèrent leur relation avec une maturité nouvelle. Ils adoptèrent un chat errant. Un matou gris aux yeux verts comme ceux de Sacha, qu'ils nommèrent Kerouac. Ils voyageaient, un week-end à Lyon, où Clément présenta Sacha à ses parents à un dîner tendu. Mais sans rejet. Juste des silences apprivoisés. Puis un road trip en Normandie. Louant une décapotable pour imiter les films américains. Riant sous les embruns de la Manche. Le point culminant de leur renaissance fut une projection privée sur le pont des Arts. Un soir d'été. Sacha avait obtenu une autorisation miracle de la mairie, un clin d'œil à la vague de soutien post-agression. Un écran géant fut dressé. Alimenté par un générateur ronronnant. Des amis vinrent, Léa, Théo, des camarades de fac. Même la mère de Sacha fit le déplacement, assise au premier rang avec un châle sur les épaules. Quand les images défilèrent, la pluie. Le baiser. Les luttes, la foule retint son souffle. À la fin. Au lieu d'applaudissements, il y eut des embrassades. Des larmes partagées. Clément, debout à côté de Sacha, sentit une paix profonde l'envahir. Tout a changé, murmura-t-il. Et Sacha, l'embrassant devant tous, répondit, et ça continue. Leur amour n'était pas parfait, il y avait encore des disputes. Des nuits d'insomnie où les fantômes du passé chuchotaient. Mais il était humain. Profondément. Avec ses fêlures et ses éclats. Clément apprit à dessiner non plus des rêves inaccessibles, mais des réalités partagées, des portraits de Sacha endormis. Des cartes de vœux pour leurs anniversaires. Sacha, lui, écrivit un nouveau scénario ou une suite. Où Alex et Julien, après la tempête, construisaient une vie modeste, riche d'émotions vraies. Un an jour pour jour après la confession fatidique. Ils revinrent au pont des Arts. Pas de pluie cette fois. Mais un coucher de soleil flamboyant qui peignait la Seine en or. Ils attachèrent un cadenas simple, en fer forgé. Gravé ECSO pour toujours, et jetèrent la clé dans l'eau. Un rituel devenu cliché mais chargé de sens pour eux. À nous, dit Sacha. Et Clément, le cœur plein, répondit, à l'infini. Paris. Cette amante capricieuse les avait testés, par la trahison, la violence,
les doutes. Mais elle leur offrit aussi ses cadeaux les matins calmes. Les rires partagés. Les corps enlacés contre le monde. Leur histoire. Comme un film de Linklater croisé avec du Proust. N'était pas une fin heureuse hollywoodienne. Mais une célébration humaniste, l'amour, dans toute sa gloire dramatique et romantique. Triomphait non par magie, mais par choix quotidien. Et dans les rues de la capitale. Deux âmes, autrefois solitaires, marchaient main dans la main. Prouvant que même sous un ciel gris, tout pouvait changer.